Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта тӗплӗ калаҫу, ӑна эпӗ, Алина Сусметова, ертсе пыратӑп. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин синкер лару-тӑру министерствин пай пуҫлӑхӗ Ардалион Иванович Егоров. Сывлӑх сунатӑп сире, Ардалион Иванович. Сывлӑх сунатӑп, Алина. Ҫулла шыва кӗрсе савӑнмалли вӑхӑт. Шыв киленӗҫ ҫеҫ кӳтӗр тесессӗн пирӗн хӑш-пӗр йӗркесене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Вӗсенчен пӗри ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмелле. Ҫапла вӗт-ха. Ардалион Иванович, куракансене аса илтерер-ха, пирӗн Чӑваш Енре ӑҫта-ӑҫта шывра чӑмӑлтатма юрать-ха? Эсир тӗрӗсех каларӑр. Пурне те эпир сӗнетпӗр шыва кӗрес пулсассӑн ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче. Кӑҫал уйрӑмах Чӑваш Республикин руководстви тата эсир каланӑ эпир министерствора халӗнче ӗҫлетпӗр. Ҫак министерствона хушнӑ тӑрӑх пур районсенче те, хуласенче те ятарласа кӗрмелли вырӑнсем хатӗрлемешкӗн тесе хушусем янӑччӗ. Ҫавна пӑхӑнса вӗсем кӑҫал лайӑх ӗҫлерӗҫ темелле. Пӗлтӗр пулсассӑн республикӑра 55 вырӑн кӑна пулнӑ ятарласа кӗрмелли. Ҫав шутран 13-шӗ пляжсем, 42-шӗ ятарласа кӗрмелли вырӑнсем тейӗпӗр. Кӑҫал вара ятарласа кӗрмелли вырӑнсем 117, пляжсем 13. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 130 вырӑнта. Ҫак кӗрмелли вырӑнсем районсенче пулсассӑн ял поселенийӗсенче паллӑ вӗсем. Пысӑк пӗвесем панче йӗркелесе хатӗрленӗ аншлагсем, аншлагсем ҫинче унта ҫырса хӑварнӑ, ятарласа кӗрмелли вырӑн тесе. Унсӑр пуҫҫӑн унта хатӗрлесе панӑ вырӑнта водолазсем кӗрсе шыв тӗпне тишкернӗ, тӗрӗсленӗ. Унта кӗрме, шыва кӗрме хӑрушӑ мар. Унсӑр пуҫҫӑн ятарласа хатӗрлесе хурнӑ буйӑксемпе унта границӑсене палӑртнӑ. Паллах, унта ҫӑлавҫӑсем те пур ӗнтӗ. Ҫапла, пляж, кашни пляжрах ҫӑлавҫӑсем пур. Анчах та ялти кӳлӗсем, пӗвесем хӗрринче ятарласа кӗрмелли, шыва кӗрмелли вырӑнсенче унта ҫӑлавсем ҫук. Мӗншӗн тесен унта пӗтӗмӗшле халӑхсем нумай кӗреҫҫӗ, пурте пур, унта пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Вот эсир каласа хӑвартӑр, питӗ нумай шыва кӗмелли вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те йӗрке ыйтнӑ пек тивӗҫлӗ хатӗрленӗ-ха? Ҫапла-ҫапла. Роспотребнадзорсем мана тӗрӗслеҫҫӗ паллах, шыв мӗнле унта качество, пахалӑхӗ. Унсӑр пуҫӑр пирӗн Чӑваш Енри шыравпа хӑтару хӗсметӗн службинче тӑракансем, ҫӑлавҫӑсем унта пырса водолазсем шыв тӗпне тӗрӗслеҫҫӗ. Тимӗрсем, чулсем, тӗкӗрсем ҫук-и унта тесе. Ҫавӑнпа та вӗсем акт ятарласа акт ҫырса параҫҫӗ. Шывӑн туратти ҫук теҫҫӗ. Шел пулин те ҫӗртме уйӑхӗнче 20 ҫын патне туртма пуҫланӑ. Районсемпе хуласене тишкерсессӗн ӑҫта ытларах инкек алӑкран шакканӑ-ха? Инкексем вӗсем кашни районтах пулма пултараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, каласа хурам-ха статистикӑна кунта, пирӗн шывра пӗлтӗр 32 ҫын путнӑ пулнӑ. Ҫулталӑкӗпе ӗнтӗ. Нумайӑшӗ, паллах, 17 ҫын тӑран, вӗсем шыва кӗрнӗ вӑхӑтра вӑл. Июнь, июль, август уйӑхсенче. Кӑҫал ҫак тапхӑр кайлӑх пуҫланчӗ. Паянхи куна республикӑра 5 ҫын пирӗн путнӑ. Ҫав шутран икӗ ача. Унсӑр пуҫҫӑр инкеке лекнӗ самантсем те пулнӑ. Вот тӗслӗхрен ҫак Шупашкарти тӗп пляжра эрне каялла икӗ инкек пулма пултарнӑ. Ҫӑлавҫӑсем юнашара пула ашшӗ-амӑшӗсем пулнӑ, ачисем шыва кӗрме пуҫланӑ пулнӑ. Шӑлнипе пиччӗшӗ. Ашшӗсем, амӑшсем асӑрхаман. Анчах та ҫӑлавҫӑсем юнашар пулнӑ пирки вӗсене туртса кӑларма ӗлкӗрнӗ. Никам та сусӑрӑнман, айӑпланман те. Ҫав кунах, ҫав кунах тепӗр виҫӗ ача пӗрле кӗрекенскерсем, ҫавнашкалах ашшӗ-амӑшӗсем асӑрханман пирки путма пуҫланӑ. Вӑл пулма пултарать, шаларах кӗрсе кайма пуҫласассӑн ачасем асӑрханмасӑр кӗрсе кайсассӑн, ҫавнашкал инкек пулма пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсемех асӑрхануллӑ пулмалла, паллах ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшсен, паллах, ачисене пӑхса тӑрмалла. Ҫӑлавҫӑсем ҫине анчах шансассӑн кунта май, май килмест-ха ӗнтӗ. Пурин те пӗрле тӑрӑшмалла. Кунта эсир ачасене ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Анчах та пирӗн вӗт-ха шыв ачасен пурнӑҫне илсе кайнӑ тӗслӗх те пур. Ҫапла, 22-мӗш июньте, ун чухне пулнӑ пирӗн канмалли кун, ҫавӑн чухне пӗр инкек пулчӗ пирӗн Муркаш районӗнче. Вунӑ ҫулхи ача унта путса вилнӗ. Ҫавӑнта пичӗшӗсем, пичӗшӗ пулнӑ унта юнашарах, ялыш, ялыш ҫыннисем те пулнӑ, анчах та вӑхӑтра пулӑшу парайман пирки. ача путса вилнӗ. Ҫавӑнпа тӗслӗх ҫавнашкал ҫав кунах пулчӗ вӑл. Комсомольски районӗнче инкек пулса тухрӗ ҫакӑн пек 9 ҫулхи хӗрача. Кунта аслисем пӑхса тӑрманни пирки каялах. Ҫак хӗрача вӗртсе хӑпартмалли матрас ҫине хӑпарса выртнӑ та вӑл ишсе кӗрсе кайнӑ кӳлӗне те, пӗвене. Мӗнле пулса тухнӑ уна никама та тӗрӗсех калаймасть, анчах та вӑл тен чарӑнма тӑрнӑ унта, тен асӑрханмасӑр пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак матрас ҫинчен анса ӳкнӗ те ишме пӗлменскер паллах путнӑ. Вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшнӑ, туртса кӑларнӑ хӗрачана, анчах та пурнӑҫ ун татӑлнӑ ҫавах та, ӑна ҫӑлайман. Мӗншӗн тесессӗн шыва путакан ҫын тӗслӗхрен минут ҫурӑ, 2 минут таран кӑларсассӑн шывран ӑна ҫӑлса хума пулать. Анчах та нумайрах пулсассӑн ҫулса хӑрма пулмасть. Ҫӑлавҫӑсем юнашар пулни те кунта ниме те пӗлтермест тенӗ пек. Шыва кӗни ҫан-ҫурӑма чуна килентертӗр тесен тата мӗнле йӗркесене пӑхӑнмалла пирӗн? Пурте йӗркене пӑхӑнмалла, пур ҫӗрте те вӑл. Пӗрремӗшӗ, эп каларӑм-ҫке, каллех калатӑп. Вӑл ятарласа шыва кӗрмелли вырӑнсенче шыва кӗрмелле, унсӑр пуҫӑр пӗччен ҫӳремелле мар шыва кӗрмешкӗн. Е ачасемпе каяс пулсассӑн ачасене сыхласах тӑрмалла, куҫран вӗҫертмелле мар вӗсене. Пӗлтӗр шыва путса илнисене эпир пӑхса тишкерсе тухнӑ хыҫҫӑн асӑрхарӑмӑр та, ҫапла унта картина тухса тӑрать. Вӗсем нумайӑшӗ ӳсӗр пулнӑ. Паллах, ӳсӗрле шыва кӗрмелле мар, шала кӗрсе каймалла мар. Унсӑр пуҫӑр вот, пӗрле-пӗрле ҫӳремелле шыва кӗрмешкӗн. Тарӑн ҫӗрелле кӗрсе каймалла мар. Малтан е шыва кӗрес пулсассӑн, енчен те мӗнле те пулин ятарласа шыва кӗрмелли мар вырӑнта пулсассӑн, шыва кӗрмелли, хӑвӑр шыва кӗрмелли вырӑнта уна тишкерсе тухмалла, тӗрӗслемелле, пӗлмелли вырӑнта кӗрмелле, тарӑн вырӑнта кӗрмелле мар. Енчен те тӗслӗхрен ак ҫакӑнта та тӗп пляжра кунта пӑтӑрмах пулса тухрӗ пӗр ик эрне каялла. Кунта хӑйӑр 800 тонна таран хӑйӑр илсе килнӗ, 800 тонна таран хӑйӑр илсе килсе тӑкнӑ. Анчах та хумпа хум ҫапса, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑйӑра илсе кайса кунта пляж границине улӑштарма лекрӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӳрех каслак пулса кайнӑ вырӑн пулчӗ. Ҫавӑнпа та хӑрушлӑх сиксе тухать ҫамрӑк вырӑнсенче те. Кӑтартусене пӗлтӗрхипе танлаштарса пӑхсассӑн пирӗн кӑҫал йӗркеллӗрех е япӑхрах? Кӑҫал йӗркеллӗрех эпир ҫак сезона пуҫларӑмӑр ӗнтӗ, тӗрӗсех калсассӑн. Эп сире каларӑм-ҫке, пӗлтӗр пулсассӑн 32 ҫынна эпир шыв ҫинче пӗтертӗмӗр. Анчах та ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн, тӗслӗхрен, 11-мӗш ҫултан вара пӑхса тухсассӑн, 11-мӗш ҫулта эпир 71 ҫын путнӑ пулнӑ. Пӗлтӗр 32 ҫын, вӑл икӗ хут сахалтарах. Анчах та пирӗн пӗр ҫын вилсессӗн те питӗ хуйхӑ-ҫке вӑл пысӑккӑ. Инкек ҫав ҫемьяшӗн вӑл, пуриншӗн те вӑл хуйхӑ. Ҫавӑнпа та пурин те асӑрхануллӑ пулма тӑрӑшмалла. Шыва керек кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте кӗрсе ҫӳрес марччӗ. Тата ҫакна каласа хӑварар-ха, пирӗн шыва кӗмелли тапхӑр хӑҫанччен пырать вӑл? Шыва кӗрмелли тапхӑр йӗркене пӑхӑнсассӑн вӑл пӗрремӗш июньтен пуҫласа пӗрремӗш сентябрьччен. Ҫак вӑхӑтра ҫак Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, пысӑк хуласенче пӗр пур ҫӗрте 13 пляж терӗмсӗр. Ҫак пляжсенче ҫак кунччен, ҫак пӗрремӗш сентябрьччен ҫӑлавҫӑсем кунта хӑйсен ӗҫне туса ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тапхӑрта килсе ҫӳреме юрать. Авӑн уйӑхӗнче шыва кӗрес текенсене пирӗн ҫӑлавҫӑсем ҫӑлаймасса та пултараҫҫӗ. Ҫапла, мӗншӗн тесен кунта пулмаҫҫӗ вӗсем. Шыва кӗрекенсене тата куракансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Чи хакли, паллах ӗнтӗ, пӗрле-пӗрле килмелле, шыва кӗрме каяс пулсассӑн хатӗрленсе ҫӳремелле. Шыв хӗрринче те ытлашши хӗртӗнме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесессӗн шыв нумайтарах ӗҫмелле. Хӗвел хытӑ хӗртсе пӑхнӑ вӑхӑтра хӗвел пӑхнипе ӗнтӗ тоже ҫынна япӑх пулма пултарать. Кунтан та сыхланмалла, емелкене кӗрмелле. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче кӗрсессӗн хӑрушлӑх ҫук ӗнтӗ, паллах. Чи хакли, чи кирли ӗнтӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫакна каласа хӑвармалла пуль ӗнтӗ, ачасене ишме те вӗрентмелле вӗт-ха пирӗн. Тӗрӗс япала калатӑр. 7 ҫула ҫитиччен ачасем пирӗн республикӑра 15% анчах ишме пӗлет. Аслӑраххисем 7 ҫултан, аслӑраххисем, шкулта вӗренекен ачасем 40% ишме пӗлет, 60% пӗлмеҫҫӗ. Паллах, халь ҫак япалана республика ертӳҫисем те, Раҫҫей Федерацийӗн ертӳҫисем те ҫак япалана питӗ тимлӗ пӑхаҫҫӗ ҫак япала ҫине. Пур ачана та пирӗн ишме вӗрентмелле. Вӑл питӗ пурнӑҫра кирлӗ япала. Ҫавӑнпа кӑҫал ҫанашкал тӗллев лартнӑ. Нумай ачасене ҫак кану, каникул вӑхӑтӗнче ишме вӗрентесси пирки. Куракансене эпӗ тепӗр хут аса илтеретӗп. Пирӗн паянхи хӑна Чӑваш Республикин синкер лару-тӑру министерствин пай пуҫлӑхӗ Ардалион Иванович Егоров пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Thank you.